Tau lotu. ʻOku tau kole ki he ʻOtua ke fakamoʻui kitautolu. Pea hanga he ʻOtua ʻo fakamoʻui koe. Pea ko hono ʻuhinga hono fakamoʻui koe, ke langilangiʻia ai ʻa e hingoa ʻo e Tamai, pea mo e ʻAlo. Ko ʻene moʻui pē ha taha, toe foki pē kuli ki heʻene lua. Ko e tuku ai pē ke vave ʻene moʻui, kae tau ki he papu, toe ʻalu pē ki he meʻa ko ē, ʻa e tōʻonga moʻui ko ē naʻa ne maʻu ai ko ē ʻa e mahaki ko eni. Tau lotu. ʻO kole ki he ʻOtua ke ne hanga ʻo ʻomai ha tāpuaki. Hanga he ʻOtua ʻo fakakoloa kitautolu ʻa e ngaahi nāunau lahi. ʻOatu hoʻo ngāue. Tau nofo he fale lelei. Tau kai lelei. ʻOmai kitautolu ki he fuʻu fonua lahi. Pea ko e taimi ko ē ʻoku tā mai e fāmili ko ē mei Tonga ʻo kole mai ko ē ha meʻa, tau masiva pē tautolu he foʻi taimi pē ko ia. Ka ko ʻene ʻosi foʻi tala atu ko ē ʻoku hala mo e silini, pea ʻalu e tā mīsini. ʻOatu he ʻOtua e tāpuaki. Ko hono ʻuhinga, ko hono kakai. Ke nau ʻinasi ʻi he lelei naʻa ne hanga ʻo foaki ki he tokotaha kotoa pē. Ko ia ai fāmili, ko ʻetau ngaahi ngāue lelei kotoa pē, tala he folofola, ʻe muimui mai ʻi he ʻaho ko ia ʻoku tau ka mohe ai. ʻE muimui mai ʻetau ngaahi ngāue lelei. Ko ʻAlanoni, ʻoku ou kiʻi manatu melie pē ki he faʻē fita ko eni, ki he tuofefine ko eni. Ko e hanga ʻemau feohi, fāmili, ʻiloʻi pē ʻe tokolahi, te mau tatā ʻo tau ki langi. ʻI he vave taha pē kuo mau toe tau ki lalo. Pea ko e sai, ʻoku ou nofo fakakaukauʻi atu hoku tuofefine mo e anga ʻemau feohi. ʻOku ʻikai ke loto ʻa ʻAlanoni ia ke lele tokotaha pē ki langi. Loto pē ke mau lele kātoa. Pea ʻoku ʻikai ke loto ia ke lele tokotaha pē ki lalo. Mau lele kātoa pē ki lalo. Ka ko ʻeku toki sio atu ki heʻene moʻui, ko e anga ʻene hanga ʻene ʻofaʻi kimautolu. Ko e anga ko ʻene lelei taha ē. Ngaahi lea ʻoku ne ʻomai, ʻoku te loto kita ke te ʻalu tamateʻa taha. Ka ko e toe ʻomai ngaahi lea ʻoku te ongoʻi ko kita tokotaha pē ʻoku moʻui he māmani ko eni. Ko e anga ʻema feohi, mo ʻeku tupu hake mo e faʻē fita ko eni. Talu pē ʻeku kei siʻi, mate ʻema faʻē. Ko e moʻui naʻe ʻikai ke faingofua. Ka ʻoku ou toki nofo he ʻaho ni ʻo siosio atu, malimali pē hoku mata mo e fofonga, he ʻeku manatu ki heʻene tōʻonga. Ko e ʻofa lahi, ko e ʻofa lahi ʻa ʻAlanoni. Naʻa ne hanga ʻo ngaohi au ʻo aʻu pē ki he taimi ʻoku ʻikai ke te toe manavahē kita he mate. Ka ʻoku talanoa au he ʻū meʻa ʻoku ou fai heʻema ō mo e fefine ko eni, tuofefine, faʻē, kiate au ʻi he meʻa kotoa pē. ʻOsi e ʻaho ni ʻoku ou kei talanoa pē. 2000, taʻu ia ʻe 34, ko e 2000 ni, taʻu ia ʻe 34. Taimi pē naʻe kiʻi fakatahataha kātoa mai ʻemau fānau, homau fanga tokoua kātoa kimautolu, ʻi he mate ʻemau faʻē naʻa tau tolu ai. ʻOsi e foʻi taʻu ʻe 34. Ko e toe foʻi taimi pē eni ʻe taha naʻe toe fakatahataha kātoa mai e kiʻi fāmili ko eni. Ko ʻenau ō mai ki ʻAositelēlia ni ko e mate mo e tamai. Pea ʻosi ʻa e putu, fakahekeheka mo e tamai, pea nau ʻalu ki pilīsone ʻo ʻaʻahi ange kau. Kuo kole fakamolemole mai e tokoua, hanga ʻene ʻohake au mo ne tauhi au. Ngaahi meʻa kotoa pē naʻa ne fai mai kiate au ʻoku hala. Ko e sio atu kia ʻAlanoni, tō mata sio atu ki lalo. Ko ʻene tō pē ki lalo, haʻu mo e kole fakamolemole mei ai. Moli. Fakamolemole atu. Ngaahi meʻa kotoa pē kuo fai kiate koe. Kuo nau fakakaukau eni, mahalo naʻa ku nofo ʻi pilīsone, ko e ngaahi tōʻonga naʻa nau fai mai kiate au. Kae homo mai ʻenau lea, kuo mei ʻosi e Tohi Tapu ia hano lau ʻi loto. Pea u manatu au ki he lea ko ē ʻa Siosefa ki hono fanga tokoua. ʻOua te mou mamahi, pea ʻoua te mou ilifia. Ko e fokotuʻutuʻu pē eni ʻa e ʻOtua. ʻAho ni, ʻikai ke u toe fanongo ki he lea ʻofa ko eni. Mālō muʻa ʻAlanoni. Mālō ʻofa ia. Mālō e fai fatongia. Fiemālie hoku loto. Kuo u sio ko e fofonga ʻoku ke fiemālie. Lava fatongia ki he fāmili. Mo e ngaahi tafaʻaki kotoa pē naʻe ui koe ʻe he ʻOtua ke fai ki ai ha tokoni. Naʻa ku sio pē hoʻo fai fatongia, pea naʻa ke akoʻi au ha meʻa lahi. ʻAho ni, ʻikai ke u toe sio ki he fai fatongia ko ia. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. He naʻe hanga ʻo ʻomai e faʻē fita ko eni ke na ngaohi kimautolu, taimi naʻe siʻi mole ai ʻemau faʻē. Mau ala ko lalahi, pea ko e ʻaho ni ongo ko homau loto. Ka ʻoku ʻi ai pē fakafiefia, ʻoku ʻi ai mo e ʻamanaki lelei. ʻI he matalanoa fakaʻosi, fiemālie moʻoni hoku loto. ʻOku ou talaange kia ʻAlanoni, Noni, ko e ʻOtua, fuʻu mahuʻinga taʻataʻa ʻo Sīsū. Ko ʻene ʻiloʻi pē ʻe he ʻOtua kuo ke maau. Kuo ala mai hono nima toʻukupu ʻo toʻo koe. Kuo ʻalu atu e tokotaha, kuo ʻalu atu e tokotaha, ke fakahaofi pē koe. ʻIloʻi pē ʻe he ʻOtua ʻoku teʻeki ai pē ke maau ho fale. Ka ko e ʻaho fakaʻosi ko ia e pekia naʻa ku sio ai ki he faʻē ko eni, ko e tuofefine ʻofa ko eni. Ko ʻeku toki ʻalu ia mei hono fale, kuo u ongoʻi kuo fiemālie. Kuo u ongoʻi tauʻatāina hoku loto. Pea kuo u ʻosi ongoʻi pau, siʻi maau ʻa e fefine. Ko ʻene talatalanoa mai kia au mo Painite he ʻaho ko ia, naʻe talanoa mai pē ia ʻi hono ʻaho. Mou ʻoatu maua ko e ō atu ʻo ʻaʻahi atu ki he pekia ke fai haʻamau lotu, mo toe fai ha faʻahinga talatalanoa ki he kāinga, fokotuʻutuʻu ki he fāmili. ʻOku talanoa mai pē ʻAlanoni ʻi hono ʻaho. Ko e anga ʻeku kiʻi manatu melie ki he faʻē ko eni, mo ʻene ngaahi fai fatongia naʻe fai mai kiate au. Fanga tuofefine, fāmili, mo e kāinga kotoa pē naʻe lava ʻo tokoni ki ai. Ko e kole muʻa ke ʻai mai pē haʻatau kiʻi foʻi himi ʻe taha, ko e ʻosi ka pea fai haʻatau lotu. Mālō. atu au ki ʻapi, te u toʻa pē au ʻi hoʻo taki, taki atu au ki ʻapi. I'm on my way home, my heavenly home. I'm on my way home to the Savior. Oh, trials will be o'er, oh, heaven's threshold. I'm on my way home to the Savior. Tau lotu. Tamai, mau fakamālō kiate koe koeʻuhi ko e tō folofola ʻoku ke hanga foaki mai kiate kimautolu he pongipongi ni. ʻOtua, ʻoku mau fiefia neongo e ngaahi faingataʻa mo e palopalema kotoa pē ʻoku mau fekuki mo ia ʻi he ngaahi ʻaho kotoa pē ʻemau moʻui. Mau fakafetaʻi ʻoku ʻi ai ʻa e tokotaha ʻoku ne hanga ʻo ʻafioʻi ʻa e meʻa kotoa pē. Pea ko ia ʻe ʻOtua ʻoku mau hiki hake kiate koe ʻe Tamai ʻa e siʻi fānau paea, pehē foki ki he fanga tuofāfine, fanga tuongaʻane, pehē foki ʻOtua ki he fāmili mo e ngaahi kupu kotoa pē naʻe lave ai ʻa e moʻui ʻa ʻAlanoni. ʻEiki, ʻoku mau kole ke tuku mai haʻamau tāpuaki. Fakapotoʻi kimautolu pea ke tataki kimautolu ʻOtua, ke mau falala kiate koe, ke mau ʻofa kiate koe ʻaki homau loto kotoa. Kau heʻemau ngaahi fai fatongia kotoa pē ʻi he ʻaho ni, ʻo aʻu ki heʻemau fakahekeheka ʻa ʻAlanoni, ʻEiki, mau hiki hake ia kiate koe, ke ke hanga ʻo fai tāpuekina ʻemau ngaahi ngāue, kae tonu ke hoko ia ko ha fakamoʻoni hoʻo ʻaloʻofa mo hoʻo meesi ʻi heʻemau moʻui. Tataki kimautolu he ʻaho ni ʻe ʻOtua. Ko e kole eni kātoa pē ʻi he huafa māʻoniʻoni ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō. Fakaʻosi pea mo e faʻē fita ko eni ʻi he pongipongi ni. Mole ʻo hounga mei